abantu bethi ndinike ndandihamba ndodwa phezu kwezontaba bendifika abantu bethi kundim ndinguye kaloku ngunyana kakhushi ngunyana kabhele nanku engena umntu ezovula iminyango ezongenisa nina sebengxangile apho eminyango. Namhlanje siphethe into ezimnandi, namhlanje siphethe UNozitholana. Sithi wena mntu ufikayo khawunyuke uyohlala phaa entla ukwenzela ubuzokwazi ufumana amaqithiqithi afumanekayo kweli khaya, kuba kaloku umntu ofikayo simthatha njengendwendwe. Sifuna kamandwendwe ahlala onwabo ukwenzela uba amandwendwe angabi semka. Ukuba uthi noko le nto ilapha kwabhele ingathi iswiti imnandi, lafulafu le nto kabhele ingathi itofotofana, sithi ithi share ukwenzela uba nabanye bakwazi ukuyifumana. Uthi like, uthi subscribe mntanomhle ukwenzela uba ube ngomnye wethu. Mhlawumbi uzawuyeka ukuba lindwendwe ube ngomnye wondim ndinguye belikhaya. Siphethe ntoni namhlanje kwabhele? Siphethe isilawu, siphethe umcimbi omhle, siphethe umcimbi omnandi. Xa siphethe isilawu siphethe not nje isilawu, siphethe UNozitholana. Natso ke into esabe siyiphethe namhlanje, today being Wednesday the 17th of February 2021. Bani bayazi kaloku Wednesday siphethe zonto zokunyanga. Namhlanje siphethe iyeza elikhulu UNozitholana. Sifuna ukube senza announcements ke mntanomhle, sifuna uyitshayisa qhuma singene entweni, kuba kaloku asifuna ubhoxa isilawo. Yintoni lena sithetha ngayo? Iyaqalisa ke lento sithethe ngezi botanical names. I-botanical name yaso esisityalo bathi yiSaline undulata. Bazayikhumsha ngoyikhumsha kabantu. Saline, that is S-I-L-E-N-E, isuka kwigama ke lithi saliva, okanye kulapho ke kudibana khona nosaliva, because lento istiki kude kube ngathi yisaliva. Yiyo ke iSaline undulata. The English name inamagama amaninzi, but elona udibana nalo kakhulu ingakumbi outside the borders of this country yile ithi African dream root. Uzawubuza kumntu uba kutheni bhele izawuthethwa lento kuthiwa outside the borders of this country. UNozitholana ngomnye wamayeza universally obizwa ngokuba is an onoirogen. Onoirogen, yabona ke lamagama athathwa kwezi Greek into ofuna xa ulibiza ubambelele. I-onoirogens ke mntanomhle zento kuthiwa zi-dream creating herbs. Dream creating herbs. You remember we once spoke about uvuma omhlophe, kwathiwa i-African dream herb. Ufolisha kuwo ke lo mayeza ekuthiwa a-dream creating, ukuthi xa ulisebenzisile uzawuthonga. Nantso ke lento kuthiwa i-African dream root, amanye amagama azawuthi i-gunpowder plant. Isizathu soba kuthiwa i-gunpowder, umntu omaziyo UNozitholana, siyambona mos UNozitholana uneflower emhlophe, kodwa ke xa igqibo phela la flower into zayibona, uzawubona into le ineza roots zincinanana. Ezanto eziyazincinanana xa bezichaza bathi ngathi yi-gunpowder, bayibize ke ngamanye amagama njengoo-champion, ivele bengu-champion njengakhange kufakwe ezinye izinto. Abantu ke abalapha kuthi ikakhulu ngabantu abantethwe isisiXhosa abamsebenzisa kakhulu UNozitholana, kodwa ke the reality is siyancazelana ngala mayeza, kuba akhona amayeza owathatha kwabanye abantu nabo bathathe apha kuwe. AmaXhosa kazawuthi nguNozitholana, abanye bathi ubulawu, bakhona ke abathi undlela zimhlophe. Iza kuphazamisa ke wena xa kuthiwa undlela zimhlophe, because uzayidibanisa nesinye isilawu esingundlela unhlahle mhlophe. Azifani. Unhlahle mhlophe uyinto ezithantelayo njengobhubhubhu. Umzekelo, sinondlela zimhlophe, onhlahle mhlophe, obhubhubhu. Zihamba ezi zinto zikufanele xa sezibizwa. Uthi ubuyofuna wena UNozitholana unikubhubhubhu, uthi ufuna bani?
ndifuna intlahla emhlophe, uthi ayikho ngubhubhubhu okhoyo, ubuze undlela zimhlophe, uthi yinto enye leyo, uthatha uphume uhambe. Ingxaki ke yoba singawazi la mayeza sihambe sithatha into engeyiyo. Kodwa ke xa uthathe isilawu ndicinga uba mhlawumbi uzawube ungalahlekanga kakhulu. Nantso ke le nto sicancatha phezu kwayo. Uyabuza ke umntu, tata uBhele, uthi yenzani le nto ingunozitholana? Sizamile ke ukujonga umedical, safumanisa uba akho nto ingako mntanomhle ekuphunywa nayo ngaphandle nje kokubana abantu bayisebenzisa ukuthonga okanye ukuphupha. Abanye bathi bayisebenzisela nje uba umntu athi xa isebenzisile alale kamnandi. Ndiyayibona uba ilalisa kamnandi le nto iyambambazela. So safumanisa uba there is nothing much to write home about kwezinto ezingumedical. Sathi hayi masingeneni ngqo kwezi zomayezeni. Ikhona ke idebate endikhe ndayilandela, andiyazi uba yaphelela phi le debate. It had a very long thread apho i-question was yeyiphi ebalulekileyo xa iyimpepho nesilawu. Bakumsha kabantu yehla ke discussion yayotsho koma-700 nto ingulowo eza nezakhe izizathu. Ndicinga uba mhlawumbi nawe xa uqomba you can be part of that exercise. Kha ungena apha ngezantsi utsho wena uzikhumshele nje wethu umntana omhlaza wayiza yonto caca uba funa kubekho iwina kule nto. Wena ucinga uba xa isisilawu nempepho yeyiphi ekusondezayo? Hey, la discussion. Masingeneni ke abantu bayenzani le nto ingunozitholana. Apha ke sizawuthi nozitholana sihambe uve sesingasathethi ngonozitholana, sithetha ngesilawu, because unozitholana sisilawu first and foremost. Uyafana nezinye izilawu eziya ongcana, ondlela zimhlophe, onhlahle mhlophe, obhubhubhu ongqa ngendlela uzityhutyumezeka izilawu uyotshona ezantsi. Ndicinga nombathani we engaged kule exercise amubhala izilawu. I think we ended up phaa ko-49 bhala le list yezilawu esizikhumbulayo. You'll notice ukuthi ezinye ucimba wena isosilawu kodwa sisilawu komnye umzi, umzekelo omhlamba amanzi, sisilawu isilawu esithile komnye umzi umhlamba amanzi. Xa uthi uyajikela kwenye ikona into ubungazi uba sisilawu isiso. So xa sithetha ngonozitholana ke sithetha ngesilawu. Ezi zinto sizawuzichaza zizinto ezenziwa sisilawu neso sakowenu. Eyokuqala, isilawu siyasetyenziswa kwimisebenzi yehlamvu. Imisebenzi yehlamvu ke yilo misebenzi kuzawubakho into ezayowiswa ebuhlanti, kubekho loo ntsonyama, emayibekwe ehlanjeni. Uzawufumanisa uba ke unozitholana okanye isilawu iba yenye yezinto ezikhoyo. Uzawubona abantu bekhaya mane bengena beyipete lebhekile xa kutshona ilanga ekuseni, bangene nabayibeke phaa entla ebuhlanti, ibe yiloo nto ke kulo msebenzi wekhaya. Abanye ke bazayiqala ke le nto kulo msebenzi wokuqala onjengokwazisa, ukuvula umzi. Siyafuna abantu bangayibhidanisi le nto yokwazisa nokuvula, azifani, neeprocess zakhona azifani. Umntu xa evula umzi wakhe awuthathe lo msebenzi bangumsebenzi ofuna isilawu, kuba kaloku uzawube unento esebuhlanti unlike the first one. Abesibini ke ngabantu in the main, abantu abafuna amathongo, abantu bazawusebenzisa izilawu to communicate with ononyanya becela ezo ndlela. Okwesithathu, xa sicela nje amathamsanqa, sicela iintsikelelo, sicela abafazi, sicela abantwana imisebenzi, sicela izinto ezintle, izinto ezinkulu, sicela iimoto ezibalekayo. Xa sicelela abantwana bethu imisebenzi, sibacelela abayeni abantwana bethu, sisithi sicela uba izikolo ezi zibamkele, bakhule, bafunde, babe zizinto ezibhetere kunathi singabazali. Isilawu siyabethwa ke mntanomhle. Sibetha isilawu xa sicenga, sivuma esikwaziyo nesingakwaziyo. Siyasisebenzisa isilawu apha phakathi kwamakhaya ethu xa sicenga imali. Yabona ke xa uye kumntu amayeza uthe kuye, tata ndinebhizinesi nyana ethile tata endinayo phaa, into endingayifuniyo mna zezinto zokuthwala. Hayi mna tata andifuni uba ndithwale, emva koko kuthwalwe ngam nam xa sendigqibile. Hey, yazi xa sithetha ngento zasekuthwaleni uvele uqonda uba ukwazi nje uyishiya esithubeni.
If you follow Facebook or you follow YouTube, you'll notice ukuthi out of every 100 channels, 98 of them zipromote isithwalo. And if uyazimamela, they keep modifying itone language. Hayi esasekhaya isithwalo asinabungozi kuba sona sifuna igazi, esasekhaya isithwalo sihamba nedlozi. Listen to lo mntu in another video, the same person athi hayi imigomo yesithwalo if awuyilandelanga then sinobungozi. Ungayazi ke ngokuba uzawuseyiphi komkhulu sithi thina ebantwini ayikho indlela enkulu yokuthwala than ukuthwala izihlwele zakowenu. Thwala zona because xa uthwele abantu abadala baza kukuthwala nabo. You'll sleep well at night. Can you imagine wena mntu efamba ubulele umntana so uyazi ba ngengomso lo mntana udlala apha eyadini will be no more? Okanye when you sleep at night abantu bethetha ngolisana okanye lo mama okanye lo tata lo mntu nguye, wena you know ukuthi engasekho nje nguwe, how do you sleep at night? Ayiko kubulala nje kuphela mntana omhle, ininzi into yasesithwalweni. Njengoba silapha nje kweli khaya singongantweni, uyayazi uba singongantweni nje nguwe lo ofuna uba uzuphumelele thina singambeli ndawo. How do you sleep at night? Hayi mandibhele siphi sisathetha ngonozitholana sithi amagqirha namaxhwele awahlukani nesilawu. Yinto indindala ke amagqirha kaloku afuna ukubona iindwendwe ziseza ukwenzela uba angawuphosi umhlola. Uzawufumana uba ke ngoku naphaa ephehlweni ininzi into ebethisa isilawu because ngokwasephehlweni umntu usafuna uthonga abona into zakokwabo ukuba kuthiwa iphindlela. Apha ke emaxhweleni ukuba uyaqina apha esilawini utsho uwabone la mayeza, uxelelwe negama leyeza, uvuke uyolomba iyeza. Iyaxhaphaka ke kubanye abantu abanamathamsanqa ukuba aliboniswe nendawo. Omnye uzawuthi esazibhambulela nje athi gqayman nali eliyeza bendilibonisiwe. Ukuba uyaqhubeka usebenzisa isilawu sakowenu iyavuleka indlela kuba kaloku bathe lento yi-African Dream Route. Talk about i-African Dream Route. I remember uqala kwami ukuthonga into enokwenza namayeza ndingekayamkeli ke lento ndikuyo. The first thing ndathonga isilawu, ndathonga ndihlamba ngesilawu, yandiphinda lento. Xa ndizama ubuza abantu ngabantu babhampula until mntu uthile wayichaza lento. Ndahamba ke gcuwa ndathenga isilawu kwaba bantu bathengisa isilawu. Mntana ebhele ndayithatha yonke loo nto ndayifaka ebhafini, ndalinda igwebu, ndabamba alide liphume eligwebu ndahlamba. Anzulinda gwebo kaloku xa lingade liphume. So ndizama uthi lento esilawo yinto ezawubajikeleza abantu, asikayilahlike asikayiyeki. And ngobe sithi Dream Route sisebenzisa ingcambu, thatha amagqabi la andazi uzawathini kodwa ke sisebenzisa ingcambu not amagqabi. Ithini ke lento esilawu, isetyenziswa njani? We are not going to give the detail sithi wathi because the process. Okokuqala abantu abasebenzisa isilawu uzawufumana uba bayasibetha ebhekileni sinyuke. That's the main nto yesilawu, sinyuke isilawu batyela gwebu, fake endlebeni bahlambe ngalo kutshonilanga ke abantu besilawu. That's the fundamental. Abanye isilawu bayahlamba njengaso. Ukuhlamba ke ngesilawu ke mntana omhle kokusifaka ebhafini ungene uthi dyumpu uhlambe. Uzawufumana uba amaxesha amaninzi uzawubetha isilawu sinyuke. Ukuba wena wenzela nje uhlamba wenzele ngenye into eninzi, uzawusibetha isilawu sakowenu sinyuke. Xa sesinyukile uzawusithoba phezulu, sithotywa phezulu isilawu. Kodwa ke kwezi meko zangoku ufumana uba umntu sibetha sinyuke ahlambe ngola gwebu, kanti ngokwakudala umntu sithoba phezulu sibanda sinjalo, asifudunyezwe sabanye abantu. Kokwesibini abantu bayaphalaza ngaso isilawu. Bakanibini ke bakhona abaphalaza ngaso sibanda, babe khona abo basifudumezayo. Asiprescribe ke apha mntana omhle because isilawu yinto yakowenu. Imizi nemizi nesilawu.
ifuna ke ngolento yesilawu uyazi ubana wena sithini esakowenu. Ukuba ungubhele buza omnye ubhele uba bhele apha emabheleni isilawu sethu sithini. Ndiyayiphendula ke kuwena mntu libhele, amabhele asebenzisa unozitholana. I think 99% yamabhele, kubekho ke amabhele afana nalapha ekhaya sisebenzisa impendulo ebomvu. Xa singayifumani impendulo ebomvu sisebenzise unozitholana okanye sizidibanise. Ndiye kulo mama basebenzisa ungcana. Ukuba ke wena ngwasemaqocweni ubungayazi, isilawu samaqoco ngungcana. Uthi xa ungenaye ungcana ufumane unozitholana, nozitholana lowo ozawuthi xa umbethe ebhekileni ufake imali emhlophe utsho ukuthi maqoco bojojo botiyeka bobukhalimazembe, unozitholana nguye okhoyo. Umrhumele ke nge-R5 noba umkhanyisele. Eyokugqibela ke abantu abayenza yona isilawu over and above le wiliwili ninzi, bayafutha ngaso isilawu. Umuntu uyawuthatha isilawu sakowabo asifake nje emanzini. Bakhona endikhe ndive umuntu othi udibasa isilawu nempepho. Xa ubamamela ikakhulu bathi bafuna uvula amathongo. Qhuba ke nawe mntana omhle ukuba iyakunceda. Jikeleza ke wena ujikele nalapha koFacebook udibane nabantu abathakayo. Uzawufumanisa uba unozitholana lo unqabile uve ethakwa, kodwa ke ubuninzi bazo izilawu bazawuzifaka kwizinto zenhlahla. Mhlawumbi ke because umntu ufaka ubhubhubhu kube funa la bhubhubhu, omnye afaka ungqa ngendlela kube funa loo nto ithi ngqa ngendlela. Ungcana unozitholana ufumanisa uba babungqabarha, kanti umpendulo because umntu ufuna iimpendulo ezikhawulezayo. Inceba mose sinenceba emhlophe. Inceba bazawuxela abantu uba inceba emhlophe yinceba emhlophe, kanti impendulo ebomvu omnye uzawuthi inceba ebomvu. Iyange kwezi ndawo. Impendulo ke yiyeke le uzayifumana kwezi ndawo. Impendulo thina abantu bayisebenzisayo sisebenzisa ingcambu, nothi laa nto ilikhuni egotywayo isongwe njengezinye izilawu ezi ebesithethe ngazo bhubhu. Sisebenzisa ingcambu yeplante kuthiwa sisirhwexe. Plant yakhona iyabambelela ezintweni, inyuke ngazo ezo nto. Uyifumana kwiindawo ezikufutshane nemilambo. Iyarhwexa xa uyibamba laa plant, loo nto kuthiwa sisirhwexe. Ingathi bengathi iyasika. Yiyo ke leyo impendulo. Wena mntu othi usebenzisa impendulo ebomvu, wena mntu othi usebenzisa inceba, hayi inceba ixhaphakile ke mntana omhle, ufika ikhona yonke indawo. Nantso ke into ebesiyiphethe unozitholana. Sithi jikeleza ke wena mntana omhle osebenzisa unozitholana umfumane, usisebenzise isilawu sakowenu, ucele okuhle, ucele amathamsanqa, uthwale ngezihlwele zakokwenu. Sithi makube chose kwezo hlwele kube hele, siyodibana Saturday camagu.